Bueno amigos, aquí disfrutando de Una fogata con masmelos aquí en Cají, en el lago El Bolsón. derretidos. Entonces, fogatica aquí en la cabañita. Está haciendo bastante frío el día de hoy. Acompañándolo con unos traguitos para matar el frío porque está haciendo harto frío. Bueno, ahí le compartimos, mañana le mostramos pues el tema de día. Está riquísimo. ¿Está rico la fogata? Además comí marshmallows. Comí como 6 o 7. Me comí Bueno, casi como todos pueden los ver, marshmallows. Aquí queda para la fogata de mañana. De pronto, si hay. Ay, qué rico. No. Me están ardiendo los ojos, pero... Dale ¿cómo está like, la fogata? suscríbase. ¿Cómo está la fogata? Está buenísima la fogata. Dale ¿Sí mata el like, frío o no? ¿Cómo me hacemos más contenido. Sopla, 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 que queman. bueno, ¿no? Dale like y suscríbanse para llegar a 2 millones. Busca la fogata. Busca la fogata, la fogata. Mándalo a Yucuto.